Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil jawadil fattahil mu'in, alladzi faqqahana fi dinihil qawim, wa hadana ila siratihil mustaqim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala syafi'il mudhnibin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shalatan wa salaman daimaini mutalazimain, tusiluna ila darin naim. Allahumma amin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'du. Hadaratil muhtaramin, para masyayikh, akhussul khusus, sadhâjâna sè molja Kiai Al-Hajj Abdul Matin Hanafi sebagai mudir Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, beserta putra tercinta beliau, Kiai Hajj Abdul Halim. Sadhâjâ para ajunan kiai, masyayikh sè ta' kongang bhâdhân kaulâ nyebbhut asma agungnga para ajunan, namong teptep dhân kaulâ hormat ta'zim dâ' para ajunan. Sadhâjâ undangan sè molja, seppo anom sè samè alongghu neng è ka'dinto pasemowan, ka'dinto majelis, sadhâjâna bhâdhân kaulâ angagungngaghi. Kong-langkong sohibus surur, keluarga yang berbahagia, Saudara Muhammad Ibnu sareng Saudari Ayu Liza Kamila, sareng sadhâjâ keluarga sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' katèngghâlan Jam'iyah Sholawat Al-Banjari Al-Bustan sè bhâdhân kaulâ cinta kasih sayangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè molja, bhâdhân kaulâ pèrak èparèngè kasempadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kompol bhâreng areng-sareng sareng masyayikh neng ka'dinto. Pèrak pertama, bâ'-abâ'ân bisa asandhing sareng ola-olamana Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk para ajunan, para undangan. Pèrak dhân kaulâ yang kedua, bisa ta' patè bit-abit ini. Keberkahan yang luar biasa, kompolla masyayikh kanto, luar biasa, barakallah. Dhân kaulâ èpaanto, èpaongghâ dâ' kanto tempat namong bertambah, bertambah. Aponapa para rabu, dhân kaulâ bisa mastèyaghi dhaerah neng è kanto-kanto ampon dhaerah subur. Kampong ponapa kanto, ghi? Kampong Patobuan, Desa Karangputih. Ajunan mungkin hadir saat samangkèn ka'dinto, Pak Kalèbun, bhâdhân kaulâ molja'aghi, sareng sadhâjâ perangkat. Ghâpora sampè' ka bârâ' kanto ampon tana cellep kanto para rabu. Ampon tana cellep. Cè' sakènga èruntut toronna subur neng è tana kanto, kanto tamaso' tana sè subur. Manabi akadhi kanto kan pon ta' patè mabi bânnya' torabhân ngghi. Bilâ pon tana subur kanto ta' patè kodhu bânnya' ètorap neng è aèng, kan, ngghi. Sakodhi' ampon insyaallah cokop. Allahumma sholli ala Muhammad. Sami jhughân dengan atè kanto kan para rabu. Atè kanto sami hampir dipersiskan kalabân tanah, Pasawahan, pakarangan sakanto. Tana ka'anto akellas bâdâ sè tandus, bâdâ sè gersang, bâdâ sè mutawassit, dheng-seddheng, bâdâ sè subur, bahkan cè' subur, surplus ka'anto. Samè jhughân kèng atè ka'anto. Atè ka'anto jhughân bâdâ sè gersang, bâdâ sè tandus, bâdâ sè dheng-seddheng, jhughân bâdâ sè lempeng alias subur. Dhân kaulâ yakin penduduk nèka ka'anto ampon subur ka'anto. Bânnya' para masyayikh, bânnya' para kèyaè ka'anto. Artèna, akadhi ator ghellâ' dhân kaulâ di awal, ta' mabi bânnya' ètorap, bhunten. Namun demikian, ta' makala èngghi sakadar nyampèyaghi dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân niyatan dhân kaulâ nèka ka'anto, dhân kaulâ ghellâ' maca dâlem undangan. Pertama ka'anto, Dzikru Maulidi Rasul. Ngèmodhin bâkto lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pas èkemmas dâlem walimatul aqiqah jhughân ka'anto. Para rabu sè molja, setiap tong-sèttong sè èta'alluk, sè èhubungngaghi ka Ghustè Kanjeng Nabi ka'anto pastè istimewa. Parkara ponapa bisaos sè èhubungngaghi dâ' ka ajunanna Sayyiduna Muhammad ka'anto pastè karamat. Palèng bhunten barokah sakanto. Sayyiduna Jibril alaihi salam samè onèng jhâ' ka'anto mènangka bâgiyân dâri malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dulu Jibril itu statusnya èngghi malaèkat sakanto. Ta' menyandang predikat status ponapa, malaèkat. Tapè begitu Kanjeng Sayyiduna Jibril ka'anto èhubungngaghi ka Kanjeng Nabi, èpadhâddhi kurir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, madâpa' wahyuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, madâpa' Al-Qur'an dâ' ka Kanjeng Nabi, statusnya ka'anto aobâ ka'anto. Pas dhâddhi Sayyidul Malaikah, dhâddhi Ghustèna Malaèkat. Bulân ka'dinto Rabiul Awal, sè insyaallah malemma ka'anto ampon khatam. Rabiul Awal ka'anto dulunya, ca'èpon para sejarawan, ca'èpon para ulama, ka'anto bulan yang tak berarti, biasa-biasa saja, para rabu. Tapi begitu bulan ka'anto neng è salah satu harinya ka'anto èlahèrraghi Ghustèna para anbiya, Ghustèna para rasul, pas aobâ karamat bulân ka'anto. Lerres èngghi? Hampir dâri tangghâl 1 Rabiul Awal, dâri tangghâl 1 bulân Molod sampè' pongkasan ka'anto. Para ta' ambuwâ kaonjhângan para ajunan èngghi. Lastarè dhuhur bâdâ. Tamaso' samangkèn ka'anto, asareng walimatul aqiqah bâdâ. Dhâggi' malem bâdâ kan. Karena ponapa? Karena bulân ka'anto ahubungan sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana sè kerrèng, Mekkah dhimèn ka'anto, para masyayikh lebbi ngaghâli ka'anto. Mekkah ka'anto tandus, ta' subur, ngono. Men istimewanya di situ diciptakan Ka'bah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' begitu viral, ngono. Ta' begitu masyhur, ngono, para rabu. Begitu Kanjeng Nabi dilahirkan di tempat itu. Begitu Ghustèna dhân kaulâ ka'anto èlahèrraghi neng è Mekkah. Mekkah ka'anto pas aobâ dhâddhi tempat sè subur makmur, rabu. Hatta orèng sè èpanyosowè dâ' ka Kanjeng Nabi, sebelum nyosowè Kanjeng Nabi Halimatus Sa'diyah ka'anto, ka'anto orang biasa-biasa saja. Seorang pengembala kambing, orèng sè ngowan embi', pekerjaannya, bân embi'na ka'anto koros-koros, ta' lempo, bhunten. Begitu èpaladhin Kanjeng Nabi, èpanyosowè Kanjeng Nabi, aobâ ka'anto kehidupannya, para rabu. Owananna dhâddhi lempo. Ponapa sè èaghem, sè ètegghu' neng è astana ka'anto dhâddhi berkat bân samacemma. Itulah Ghustèna dân kaulâ sareng para ajunan. Aghighi keistimewaan dâ' ka setiap ponapa sè èhubungngaghi dâ' ka Baginda Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaih. Pada hari ini, è saat siang yang berbahagia ka'anto, kodhu sokkor rajâ dâ' ka Nanda Ibnu sareng Ayu Lisa Kamila ka'anto. Gelaran walimatul aqiqah, nyalameddhi pottrana, èhubungngaghi kalabân peringatan Maulid Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan ada keistimewaan yang lebih dari yang lain, ka'anto rabu. Karena niatanna ngubungngaghi salameddhânna pottrana. Pasèra asmana ghellâ' ka'anto? Ahmad Sobri Nasrullah ka'anto èhubungngaghi kalabân peristiwa bulan lahirra Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah. Kaulâ meyakini seperti itu. Sè penting, palerres dari awal, kadhi ponapa tarbiyahnya, kadhi ponapa pendidikannya, akan ada keistimewaan. Palèng bhunten ta' istimewa ka'anto barokah sè ampon aghili dâri saat samangkèn sampè' ka'anto dewasa, sampè' ka'anto èpèsa roh sareng jasadda sareng Allah Rabbul Alamin. Amin, amin, saka'anto, Rabbul. Artèna nèka ka'dissa' ampon soleh. È ka'dissa' ampon bân samacem-samacem. Akan saka'anto harapanna. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus kemudian, para rabu, kaitannya kalabân akikoh. Pastèna penjelasan tentang akikoh ka'anto ampon massa'. Èjellassaghi akikoh saka'dinto. Sesuatu yang berhubungan akikoh saka'anto ampon dhâsar nèka ka'anto, para rabu. Sekadar dhân kaulâ ka'anto nyampèyaghi dhâbuna Allah Rabbul Alamin, tako' è nalèkana dhân kaulâ ka'anto loppa. È nalèkana dhân kaulâ bâ'-abâ'ân sareng para ajunan kan loppa. Allah adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn. Wa fisaluhu fi amayni anishkur li wa liwalidayk. Sadaqallahul azim ila akhiril ayah. Allah ka'anto apessen, Allah ka'anto ngandhika, Allah ka'anto adhâbu, dâ' ka pasèra? Dâ' ka dhân kaulâ sareng para ajunan, dâ' ka manossa. Ponapa sè èwasiyattaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Dâ' ka orèng seppo duwâ' ka'anto kodhu ihsana. Dâ' ka orèng towa duwâ', bapa' sareng èbhu ka'anto kodhu berlaku ihsan, berlaku baik. Karna orèng duwâ' ka'anto sè èpajasa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mabâbâr dâ' abâ'ân dhân kaulâ sareng para ajunan. Siapapun statusnya dhân kaulâ sampè' samangkèn sareng ajunan. Bâdâ sè dhâddhi Pak RT, bâdâ sè dhâddhi lurah, bâdâ sè dhâddhi camat, sampè' ka orang nomor satu sè bâdâ neng è dhunnya. Ka'anto alèbâdhi orèng seppo duwâ' èngghi para rabu. Saèngghâ dipesan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa bil walidayni ihsana." Ponapa pesanna Pangèran sè la ihsana ka'anto? Sokkor. Berterima kasih. Bahasanya Allah, "Anishkur li wa li walidaik." Bâ'na kodhu terima kasih. Aon kaso'on dâ' ka sèngko'. Luar biasanya kalimatta Pangèran kan disandingkan sokkor ka'anto, sabâ'dâna asokkor dâ' ka sèngko', "wa li walidaik," bân dâ' ka orèng towa duwâ'na bâ'na. Ka'anto èngghi. Para rabu sè molja, Èstona, manabi jhâ' sè èngaè ghi'-ghighi', ghellâ' ka'anto bhâji' sè dihadapkan èatorraghi dâ' ka ajunanna para masyayikh, termasuk neng è adâ'ân dhân kaulâ ka'anto. Jhâ' sè ènga' sakodi' dhân kaulâ ka'anto, ca'èpon na'-kana' mangkèn flashback. Ajhelling saos. Sebenarnya bhâji' ka'anto èngghi dhân kaulâ sareng para ajunan, èngghi para rabu, èngghi. Ghellâ' ka'anto kan wujud nyata, èngghi ka'anto. Ahmad Sobri Nasrullah ka'anto. Jhâ' sè èngaè ghi'-ghighi', rèya engko' engkona. Engko' bilâ? Pada waktu itu, bagi yang berumur 50 tahun dhân kaulâ, kita seperti itu. Dhân kaulâ samangkèn sè omor 60 sampè' 70 taon, bahkan 80 taon, kita juga seperti itu, adalah bayi yang diakikahi. Kan sakanto, ya, Bu? Oleh karenanya, hikmah akikoh kanto ta' bhunten kaangghuy pottra sè ampon èlahèrraghi dhâri pasangan Muhammad Ibnu sareng Ayu Lisa Kamila kanto. Bâ'-abâ'ân kanto, sèngkir, Bu. Engko' cara rowa lambâ' kan sakanto. Ponapa polè pessen dâ' ka bâ'-abâ'ân, termasuk dâ' ka para ajunan sè parappa'na loppa èmot kanto para rabu. Kadhâng di masa keviralan saat samangkèn ka'dinto, ekonomi sè ampon èpamapan sareng Allah sudah luar biasa. Para' loppa'a kanto dâ' ka rèng seppo duwâ' kanto para rabu. Para' loppa'a, sebagian, sebagian bhunten, tambah saè kanto. Buktinya, keasikan, misalnya pon è dâlem chattingan, teleponan sareng rekanan bisnis, teleponan sareng anak buah bagi si bos neng è compo'na, hampir berjam-jam kanto, Bu. Bahkan selentingan bel maso' dâ' ka HP ka'anto, bilâ ètengghu ka'anto rèng seppo, jawabannya ponapa? "Lu, lu, engko' ghi' telponan moso kanca, yâ. Dina marè telponan bâli' moso engko'." Sakanto jawabanna para rabu. Ngghi. Subhanallah, ini. Mèna sapa orang dari Jawa kèya, dari akhlak sè kadhi kanto para rabu. Bos, bâdâ kabhâr dâri Jakarta, sampèyan bârungnga samangkèn ngocèl tadâ'. Wuh, sajân santer kanto, sajân semangat sè nelponna kanto. Ta' bu-ambu kanto. Tapi realnya, fakta nyatanya kanto, begitu mau teleponan sareng rèng seppo kanto cè' malaradhâ kanto. Salalu bâdâ hambatan, "Lu engko' ghi' anu, lu engko' ghi' anu." Padahal pessanna Pangèran, "Anisykur li wa li walidaik." Dhuri aghungnga rèng seppo duwâ' kanto, pasèra Allah kanto, ngghi. Cè', "Anisykur li," bâ'na kodhu langkong ka engko', sangko' engko' pon, bâ'na sakanto, ngghi, sakanto, ngghi. Bahkan, ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kanto para rabu, sakèngnga luar biasanya rèng seppona dhân kaulâ sareng para ajunan kanto. "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm." Jhâ' sakèngnga rèng towana bâ'na, bâ'na ro-nyoro. Ro-nyoro. Kon-makon dâ' ka parkara sè bâ'na ta' ngartè, bahkan asyirik kakè dâ' ka sèngko' dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhi ponapa? Jhâ' tentang. Kan saya kan tangi. "Fala tuti'huma," jangan taati mereka, tapi "wa shahibhuma fid dunya ma'rufa." Tetap gauli rèng towana bâ'na jârèya kalabân pergaulan yang baik. Luar biasa kan. Pengagungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka rèng seppo towa dhân kaulâ kan. Pon kan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ampon mau disyirikkan. Èghândhingngaghi, èsamèyaghi, èpadhâ'âghi pon laèn pon. Tapè Allah kanto ta' duka pon. Cuma pèra' "Fala tuti'huma," jhâ' taati. Bânnè ta' èparèng tako', jhâ' hormat, bhunten. È dâlem Qur'an coba talèktèghi neng è dâlem tafsir kanto sobung kanto. Bâ'na jhâ' sampè' hormat ka rèng towa sè jârèya sobung kanto. "Fala tuti'huma," jhâ' taati. Jhâ' toro'. Sobung dhâbuna Pangèran kanto, jhâ' hormati. Berarti arti takrim, amolja'aghi sareng to'at kanto, manabi è kanto bhidhâ para rabu. Takrim, amolja'aghi dâ' ka rèng seppo kanto, siapapun orèng seppo, bagaimanapun orang tua kanto, tetap dhân kaulâ kanto sebagai anak kanto molja'aghi dâ' rèng seppo. Tapè, Jhâ' sampè' to'at, jhâ' kanto ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. "Wa shahibhuma fid dunya ma'rufa." Tetap gauli rèng towana bâ'na neng è dhunnya rèya kalabân pergaulan yang baik. Bu' mampu apa bâ'na dhiyâ anto karo? Entar parengan mampu ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Luar biasa rèng towana. Kembali ke atur pertama, ghi. Ta' mabi bânnya' ètorap nèka kanto. Ta' mabi bânnya' ètorap. Ampon massa'. Tanana ampon subur kanto. Ètamennè sakodhi' tombu. Oh, napa polè ètamennè? Jhâ' bel tana tombu, ghi. Bel tana tombu dhâri sakèng subur tana kanto. Kanto, insyaallah sakanto. Bhidhâ manabi tanana kanto tandus, atè kanto tandus. Sè la li-bâli ètorap sajân ghâli. Molodhân sabbhân arè, sabbhân malem sampè' 30 tangghâl, sajân ghâli, jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè-ollèna ka compo' bânnè sè hal sè bhâghus. Wah, mon èkona rowa cara rèya berkadhâ pèra'. Mon èkona sè anu, wo, bisa. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi kèra, kanto sè peddhâ ghulâ kanto. Jhâ' sènga' bâdâ ngonjhâng. Pèssè soghi moso sè palèng ta' andi' jhâ' ngonjhâng, ampo pèkkèr-pèkkèr ghâllu. Sonto'an ghânèka, padâ kan, ghi? Bhunten ta' sonto'an, kan saènto, Guru. Berarti ka'anto bâ'-abâ'ân, ka'anto berarti teppa' ka tana sè kajâl, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Ampon, hai ka'anto para rabu. Yang terakhir, dari hikmah sè èghândhingngaghi akikoh ka'anto dâ' Kanjeng Nabi, ka'anto sè ghellâ' mon, ghi? Mekkah. Kehidupan yang tidak, pokokna semrawut kehidupanna Halimatus Sa'diyah ka'anto. Tapi begitu Kanjeng Nabi ka'anto. Artèna, sholawat sareng Kanjeng Nabi ka'anto aghibâ barokah sè luar biasa, para rabu. Aghibâ luar biasa. Jhâ' sènga' abâli ka atè mungkin, èngghi tako' cangkolang. Dhân kaulâ abdhina tako' cangkolang ka para rabu. Jhâ' sakènga è dhâlem abâ' ka'anto pas atè ka'anto gerressang, kajâl, pas sholawat maso' dâ' ka dhâlem atè ka'anto. Pas Kanjeng Nabi ka'anto maso' ka dhâlem atè, bâ' kadhi ponapa sè bhurâng, para rabu? Allahumma sholli ala Muhammad. Aduh. Bagaimana kalau sholawat itu masuk ka dhâlem atè? Bagaimana Rasulullah itu pas masuk ka dhâlem atè? Jhâ' Allah jhughân adhâbu tergantung sè nafsèranna, "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Ketahuilah olehmu, di dalam dirimu itu ada Rasulullah, kan sakanto. Jhâ' sènga' tafsir ka'anto ka hakiki, tafsir ka'anto èbhâkta ka hakikat, è dhâlem dirina bâ'na bâdâ Rasulullah, kan sakanto. Bârâmma mon pasan Rasulullah ka'anto bâdâ è abâ'na. Sè ta' subur kadhi ponapa, èngghi? Moghâ-moghâ dhân kaulâ bâ'-abâ'ân ka'anto èpasubura jhughân ajunan. Moghâ parèngana kaberkahan sè ètotta' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma'a dhân kaulâ sareng para ajunan, bi-lebbi dâ' ka keluarga Nanda Ibnu sareng Ayu Lisa Kamila ka'anto. Luar biasa, moghâ ètarèma'a kaberkahan. Pottrana mandhâr dhâddhi sè ana' sè soleh, sè takwa, sè tundhu' dâ' ka rèng seppona, ponapa polè manot dâ' ka orèng sè atarbiyah, sè adidik, alias ghuruna ka'anto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian, kita so'on rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ ètabur neng è sorè mangkèn dâ' keluarga ka'anto, bân dâ' kandhân kaulâ para ajunan sè hadir è sèyang arè mangkèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum. Akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأهلنا كل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وعياذك وجوارك وأمانك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر. إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمآل، إنك سميع الدعاء. صل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا قهار يا ستار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.